imaginas vivir tras la máscara de un bufón? Descubre la trama detrás de las risas y reflexiona: ¿cómo manejarías una vida donde la comedia es tu escudo y la tristeza tu realidad oculta? En las sombras de los espléndidos salones y cálidos corredores de las cortes medievales, perduraba la figura solitaria de un bufón, cuya existencia se tejía con los hilos melancólicos de la tristeza. Su vida, inmersa en un despliegue constante de risas forzadas y gestos cómicos, se convertía en una danza perpetua entre el entretenimiento ficticio y la realidad inhóspita que habitaba tras el disfraz pintoresco. El bufón, cuyo rostro enmascarado por sonrisas pintadas ocultaba las lágrimas reales, se convertía en el alma doliente de la corte. En un mundo donde la risa resonaba como moneda de cambio, él entregaba sus emociones genuinas como tributo a la insaciable audiencia noble. Las marionetas de su propia tragedia, sus movimientos exagerados y payasadas, eran un ballet de desesperación, ejecutado con maestría para un público ajeno a la carga emocional que sostenía en sus hombros encorvados. Aquel bufón, en su tristeza silenciosa, llevaba consigo el peso de la soledad. Entre festines y celebraciones, su corazón permanecía inmóvil en un rincón oscuro del castillo. La risa resonaba en sus oídos como un eco lejano, mientras la melancolía se arraigaba profundamente en su ser. Las cadenas invisibles de la servidumbre emocional lo mantenían prisionero en un mundo de aparente alegría, donde sus lágrimas se mezclaban con el maquillaje en un cuadro grotesco de ironía. El bufón, en su afán de arrancar sonrisas, se tornaba invisible ante las penas que carcomían su alma. Las miradas vacías de aquellos que disfrutaban de su farsa no percibían el dolor que se ocultaba detrás de los gestos burlescos. Las noches, testigos silenciosos de su desdicha, se extendían como telones oscuros que cubrían el escenario donde representaba la comedia de su propia existencia. En el festín interminable de la nobleza, el bufón buscaba en vano un rincón de consuelo. Sus lágrimas se deslizaban como gotas solitarias en un río de risas artificiales. El cetro de la ironía le confería un trono efímero, pero la verdadera corona que llevaba era invisible, la corona de la tristeza que adornaba su corazón herido. La cotidianidad del bufón estaba marcada por la dualidad entre la risa y el llanto, entre el aplauso y la indiferencia. En su camarín, al final de la jornada, despojaba el disfraz para enfrentarse al espejo que reflejaba su propia desdicha. La audiencia se desvanecía, pero el bufón persistía en su triste danza, un baile perpetuo de emociones contenidas. Así, en los anales de la historia, el bufón se convertía en un capítulo olvidado, un personaje anónimo que había entregado su vida a la paradoja de la comedia y la tragedia. Su tristeza, como un eco resonante, perduraba en los salones vacíos, donde su sombra se deslizaba entre las risas huecas y los ecos de un tiempo que lo había condenado a ser el bufón eterno de su propia tragedia.